Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею в жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто пустит, яко Тебе очищение есть? Всемирния миру радости возсиявша, мысленния лучи предвозвещающия, всем солнце славы Христа Бога во Рождестве Твоем, Пречистая, Ты бо ходатаиця показалася еси, истиннаго веселия же и благодати. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Силою укрепляя немощь твою, Блаженне, нашу немощь волею понеси мученическое течение. Его ради прошел еси, радуяся, и некрепкаго врага краснейшими ногами сокрушил еси. Тем Тебе исплете победныя венцы, Иисус, Человеколюбец и Спас душ наших. Слава Отцу Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Се честное Твое Рождество, Пресвятая Дево Чистая, ангелов множество на небеси и человеческий род на земли ублажаем. Яко Мати была еси Творца всех, Христа Бога. Того молящи о нас не престай молимся, иже на Тя по-Богу упование положи, Богородице, се питая и не искусно мрачная. От святаго, славнаго, безсмертнаго, святыя и блаженныя небесныя Отеце Иисусе Христе, като стегнахме до залих слънце, видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сына и Святыя Дух Бога. Сыне Божий, който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове, затова и светът те слави. Боже, во имя Твое спаси мя, и Сыне Твое суди ми. Боже, услыши молитву мою, внуши глаголю уст моих. Боже, во имя Твое спаси мя, и Сыне Твое суди ми. Боже, во имя Твое спаси мя, и Сыне Твое суди ми. Сподоби ни, Господи, през тази вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както изпълняваме Твоите заповеди. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си Ти, Свети, просвети ме с Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. О преславнаго чудесе, яко от нераждающия Матере и неплоднаго за материния же зацветну сяй, Прозябает днесь Богомати и неискуса мрачная от праведных Иоакима и Анны, темже радуется ныне и пророческий собор патриархов сый торжество в Рождестве. Слава Ине. Глас четвертый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всемирная радость от праведных возсияна. От Иоакима и Анны Всепетая Дева, яже премногия ради чистоты храм Божий одушевленный вивает, и едино мол истинно Богородица познавается. Тоя молитвами, Христе Боже, мир миром ниспосли и душам нашим велию милость. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром. Защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети, исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Мученик Твой, Господи, создан во страдании Своем венец приятный тлении от Тебе, Бога нашего, имея ибо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, Тогда молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. От корене Ииссеева и от чресл Давидовых, Богоотроковица Мариам раждается днесь нам, радостию бо радуется всяческая и обновляется. Срадуйтеся купно, небо и земля, восхвалите Ее, отечествия языков. Иоаким веселится, и Анна торжествует, зовущи: Не плоди раждает Богородицу и Питательницу жизни нашея. Утверди, Боже, благочестивия и христолюбив български народ. Светата православна вяра, православните християни и тоя свети храм во век века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.